ТӀоцебесеб, ай жинда хадуб салам кьолареб гӀодов вукӀиналъулъ цӀалулеб аттахӀиятуялда хадуб салат битӀулаго, жинда Аллагьасул салат-салам лъеяв аварагасул агьлуялде салат битӀуларо. «Аллагьумма салли гӀала МухӀаммадин» абун тола, «ва гӀала али» абуларо. Жинда хадуб салам кьолеб аттахӀиятулда хадуб, ахирисеб аттахӀияту ханжи гурищха? Жинда Аллагьасул салат-салам лъеяв аварагасул агьлуялде салат битӀизе ва Ибрагьимияб салат абулеб халатаб салат битӀизеги суннатаб буго. Гьебги буго хадур рехсараб. Гьеб кама салатил абу хадур, кама салатил абу жо буго, ва Ибрагьимияб салатин абуллъун буго жо, гьеб буго гьебха. Ай, масалалъе, ругоха какал нилъер кӀи-кӀи аттахӀияту буго, гурищха, къадир, бакъанир, маркӀачӀу, боголилда кӀи-кӀи буго аттахӀияту. Рогьалилда цо буго. КӀиго аттахӀияту буго какалъул. Цебесеб аттахӀияталда «Аллагьумма салли гӀала саййидина» абуниги, «Аллагьумма салли гӀала МухӀаммад» абуниги абун чӀола. КӀиабил, ахирисеб аттахӀияталда «Аллагьумма салли гӀала МухӀаммадин ва гӀала али МухӀаммад» абула. Гьелдасанги хирияб буго гьале гьаб салат битӀизе гьадинан: «Аллагьумма салли гӀала МухӀаммадин ва гӀала али МухӀаммад, кама саллайта гӀала Ибрагьим ва гӀала али Ибрагьим, ва барик гӀала МухӀаммадин ва гӀала али МухӀаммад, кама баракта гӀала Ибрагьим ва гӀала али Ибрагьим, иннака хӀамидун мажид». Гьаб салат битӀизе хирияб буго. МагӀна, гьелъул магӀна гьадин абуха: Я Аллагь, дуца МухӀаммадида ва МухӀаммадил агьлуялда салат лъе. Дуца Ибрагьимида ва Ибрагьимил агьлуялдаги салат лъурав гӀадин, ай Ибрагьим аварагасдаха. Ва дуца МухӀаммадида ва МухӀаммадил агьлуялда баракатги лъе, дуца Ибрагьимида ва Ибрагьимил агьлуялда баракат лъурав гӀадин. ХӀакълъунго мун кинабго рецц дуе бугев ТӀадегӀанав вуго. Гьеб буго салатун Ибрагьимия, Ибрагьимияб салатил абула гьал салаталде. Имам Нававиясул Азкар абулеб тӀехьалда, гьесуго Равзай абулеб тӀехьалдаги, ТахӀкъикъалдаги абулеб буго, ахирисеб аттахӀиятуялда хадуб гьаб рехсараб куцалъ салат битӀи жеги хирияб бугилан, букӀинилан цогиги батӀияб къагӀидаха. Кинан? «Аллагьумма салли гӀала МухӀаммадин гӀабдика ва расулика ннабийил уммий ва гӀала али МухӀаммадин ва азважигьи ва зурриятигьи, кама саллайта гӀала Ибрагьим ва гӀала али Ибрагьим, ва барик гӀала МухӀаммадин ннабийил уммий ва гӀала али МухӀаммад ва азважигьи ва зурриятигьи, кама баракта гӀала Ибрагьим ва гӀала али Ибрагьим фил гӀаламина иннака хӀамидун мажид». Абураб, гьаб гьадинан салат битӀизе хирияб букӀинилан буго имам Нававияс хъвалеб Азкар абуралги, Равда абурабги, ТахӀкъикъ абул тӀехьалдаги. Ахирисеб аттахӀияталдаги салаталдаги хадуб дугӀа цӀализеги суннатлъула. АттахӀияталги цӀалана, салатги битӀана, гьелда хадуб жеги салам кьелдеха дугӀаги суннатлъула. Гьениб бокьараб, жиндирго ахираталда хурхараб бугониги, дуниялда хурхараб бугониги, мурад, хӀажат тӀубай гьарун дугӀа гьабизе бегьула. Амма ахираталда хурхараб ва аварагасдасан бачӀараб дугӀа гьаби хирияб буго. Гьезулги бищун мухӀканаб ва гӀемерисел гӀалимзабазе цӀализе бихьизабураб гьаб дугӀа буго. Гьаб цӀалулеб мехалъги гӀажам гӀарабалъ гьабизе ккола гьаб дугӀаха, бокьараб дугӀа гьабизе бегьула, гӀараб мацӀалъ, нилъер мацӀалъ бегьулароха. Гьанже бищунго аварагасдасан бачӀараб, тӀосан кьучӀаб нухалъ бачӀараб, гӀемерисез тӀаса бищараб дугӀа гьаб буго: «Аллагьумма гъфир ли ма къаддамту, ва ма аххарту, ва ма асрарту, ва ма аъланту, ва ма асрафту, ва ма анта аъламу бигьи минни, антал мукъаддим ва антал муаххир, ла илагьа илла ант». МагӀна: Я Аллагь, дуца дир мунагьал чуре, дица церехун гьарурал ва дица нахъехун гьарурал гьаризе ругелгиха, ва дица балъго гьаруралги, ва дица тӀатун гьаруралги, ва дица исраф гьабурабги, ва дуда дидасан жиб лъикӀ лъалебги мунагь чуре. Мун цевегосев, мун авал гьечӀев вуго, мун нахъехун вукӀунев, дуе ахир гьечӀевги вуго, лагълъи гьабизе мустахӀикълъун жиндие лагълъи гьабулев мун гурони гьечӀо. Гьаб хадуб бугеб дугӀаги буго, жинда Аллагьас салат-салам лъеяв хирияв аварагасдасан бачӀараб ва цо-цо гӀалимзабаз тӀадаблъунгицин гьабураб. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. Абураб дугӀаги буго, гьелда хадубги гьабизе бугеб. Гьелъ магӀна щиб? Я Аллагь, хӀакълъунго дица дудалъун цӀунизе тӀалаб гьабула хабал гӀазабалдасан ва жужахӀалъул гӀазабалдасан ва чӀаголъиялъул питналдасанги ва хвалил питналдасанги ва дуниялалда хьвадун Маккаги Мадинаги хутӀизегӀан киса-киве щолев Дажжалил питналдасанги цӀунизе гьарулел. Амма гьабги цӀакъаб дугӀа буха, аттахӀиятулда хадуб гьабулеб. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. Гьаб хадусеб кутакалда хирияб дугӀаги буго: اللهم إني أعوذ بك من المأثم والمغرم. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. МагӀна: Я Аллагь, хӀакълъунго дица дудалъун цӀунизе тӀалаб гьабула мунагьалъулъ ккеласан, мунагьалъулъ ккеласанги. Я Аллагь, хӀакълъунго дица дирго нафсалъе зулму гьабуна гӀемераб зулму гьабиялъ. Ай, дица гӀемераб мунагь гьабуна. Мунагьалги чуруларо дуца гурони. Дуца дир мунагьал чуре, дудаго аскӀосан чуриялъ. Ай, гьелъие мун мустахӀикъав гьелъие дун мустахӀикъав ватичӀониги, мунго лъикӀав лъугьун чуре, БетӀергьан. Ва мун дида гурхӀе, хӀакълъунго мун цӀакъ мунагьал чурулев, гӀемерги гурхӀулевлъидал абураб магӀна бугелъул. Живго цохӀо как балесе ва хадуб гӀурхъи чӀвараб, ай, дагьабго как халат гьабиялда разияб жамагӀат бугев имамасе, ай, жинцаго балев чиясегиха, гьанже хадур ралел чагӀи руго, хадур, жамагӀат буго гьанибха, гӀемер чи гьечӀеха, киналго цоцазда лъалел халат гьабун базе разиял гӀадамал руго, имамасе аттахӀияталда хадуб кигӀан бокьаниги жинда Аллагьас салат-салам лъев хирияв аварагасдасан бачӀараб бугониги, жиндирго рагӀабаздалъун бугониги, ай, гӀараб мацӀалъ дугӀа гьабизе бегьула. ЖамагӀаталда жанир рази гьечӀев чи ватизе рес бугони, имамасе карагьатаб буго жинца цӀалараб аттахӀияталъулги, гьелда хадуб битӀараб салаталъулги къадаралдасан дугӀа халат гьабизе. АттахӀияталъулги, гьелда хадуб бугеб салат гьечӀха, камал салата. Гьагъалдасанги халатаб дугӀа гьабизе карагьатаб буго, гӀемер гӀадамал ругеб, цинги ва гӀедегӀар ватизе бегьулъулха. Цебесеб аттахӀияталъе гӀодов чӀеялъулъ имамасе ва живго цо как балесеги аттахӀиятуги жинда Аллагьас салат-салам лъей хирияв аварагасеги салат битӀиги гуреб цоги жо тӀаде цӀализе карагьатаб буго. ГӀодов чӀун мехалъ аттахӀиятуги гьал дугӀаби гурониха. Маъмумлъун вугев чиясе жиндирго аттахӀиятуги лъугӀун, имамас валагьун хутӀани, вуцӀцӀун чӀечӀого, гьел цере арал дугӀабазасан дугӀаби цӀализе хирияб буго. Имамас салат, маъмумас цеве лъугӀизе бегьулъул, гъовги имамас аттахӀиятуги лъугӀуларого, жинца цӀализе лъугӀун, аттахӀияту лъугӀун хадуб маъмумас гьал дугӀабазул цониги цӀалулев вукӀинаха. Цебесеб аттахӀияту салатгун цӀалун лъугӀараб мехалъ, цебесеб аттахӀияту салатгун, ай салатги битӀун, цӀалун лъугӀараб мехалъ, Аллагьу акбар абулаго, гӀодор хъаталги чӀван, эхеде ворхила, эхеде вахъун чӀезегӀан Аллагьу акбар халат бахъизабила ва тӀаде щолеб мехалъ квералги рохила, как бухьулеб мехалъ рохулев гӀадин. Цинги рорхаралъусан каранда гъоркь лъела, цебе бегӀин гьабураб куцалъ. Гьанже аттахӀиятулъул, масала, кӀиго аттахӀияту цӀалеб как бугев чияс бицунеб буха, кӀиго аттахӀияту цӀалеб как бугев чиясе, аттахӀиятуги цӀалун бахъана, гьанже Аллагьу акбар, гӀодов кверал чӀван тӀаде вахъана, вахъана, как бухьун гӀадин гьанеги лъун, кверал Аллагьу акбар гьанилъ лъуна. Гьеб буго кверал гьедин лъезе, гьанир рорхизе, гӀодоса тӀаде вахъунев чиясе кверал рорхизе суннатаб буго. Гьале гьаб бакӀалда, аттахӀиятуласан тӀаде вахъунеб мехалъ. ТӀоцебесеб ракагӀаталъ вахъунеб мехалъ, лъабабилеб ракагӀаталъ вахъунеб мехалъ, гъолъие аттахӀиятулъе гӀодоса тӀаде вахъунеб мехалъ, кверал тӀаде рорхизе суннатаб гьечӀо, аттахӀиятулдаги вукӀун ва тӀаде вахъун чияс гурони. 12-абилеб рукну салам кьей ккола гьанже. Гьагил 12-абилеб рукну салам кьей буго. Гьелъул бищун дагьаб, жиндалъун фарз тӀубалеб жо, салам кьеялъул бищун дагьаб жо, гӀодов чӀунго вугеб мехалъ, «Ассаламу гӀалайкум» аби буго. Салам кьолаго суннатаб буго какалдасан къватӀиве вахъизе къасд гьабизе. «Ва рахӀматуллагь» абураб рагӀиги цӀикӀкӀинабизеги суннатлъула. «Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь» абун бухалъул камилаб къагӀидаха. Гьанже гьеб абун кӀиго нухалъ абизеги суннатаб буго. «Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь» гьаб рахъалде, «Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь» нихун. ТӀоцебесеб салам кьолаго кваранаб рахъалдехун, кӀиабилеб кьолаго квегӀаб рахъалдехун, кӀиябго салам кьолаго кӀиябго рахъалдехун гьумералдалъун вуссинеги суннатлъула. Гьанже, гьанже кваранаб рахъалде гьумерал буссинабуна, квегӀаб рахъалде гьумер буссинабуна. Салам кьезе байбихьила къиблаялдехун гьумергун, гьумергун. Салам, ассалам абизе байбихьила къиблаялде вуссун вукӀагоха. Цинги кваранаб рахъалдехун гьумер буссинабила, нахъехун чӀун вугесда кваранаб кӀвакьен бихьуледухъ. Гьадинан бащан гьаб кӀвакьен, гьелъа нахъа вуссине бихьуледухъ буссинабила. Ва саламги лъугӀизабила вуссин лъугӀингун цадахъ. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь. Амма цадахъ буссинабилаха. Гьединго къиблаялдехун гьумергун байбихьила кӀиабилеб салам кьезе ва квегӀаб рахъалдехун вуссина, нахъехун вугев чиясда квегӀаб кӀалкьен бихьуледухъ. Кваранаб ва квегӀаб рахъалдехун гьумер буссинабулеб мехалъ, керен къиблаялдехун буссун букӀина. Цадахъ гьадинаб гьумер буссина, керен буссина, керен бугеб хӀалалде бетӀер буссинабе гьанибхунги, гьанибхунги. КӀиябго саламалда гьоркьов дагьабго лъалхъун, кӀиябго батӀа гьабизеги суннатлъула. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь. Гьаниб босана, гьанжеги гьоркьов заман ичӀха, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь. КӀиябго цадахъ хурхинчӀоха. Маъмумзабазе имамас цо салам кьураб мехалъ, салам кьезе бегьула. Цо кьураб мехалъги гъозги бегьула кьезеха. Амма гьес кӀиябго салам кьун лъугӀидал кьезе хирияб буго. КӀиябго кьун бахъинегӀан имамасул тӀоцебесеб салам кколаха паризаяб, рукнулъун бугеб, къватӀив вахъине, какил рукнулъун рикӀкӀунеб ккола тӀоцебесеб салам, кваранахъал кьолебха. Гьаниб вуссинеги суннатаб, вуссинчӀого кьуниги бегьула. Ассаламу гӀалайкум абуниги гӀоло. Как биххизе, ай, какилъ къватӀив вахъинеха. Рукну гьеб буго, ассаламу гӀалайкумилан аби. Суннатаб буго, ва рахӀматуллагь тӀаде жубайги, кваранабги квегӀаб рахъалдаги вуссин, кӀиго нухалъ абиги буго суннатаб жо. Салам кьолаго, какдасан къватӀиве вахъиялъе салам кьеялде ниятгун цадахъ, гьединго суннатаб буго къасд гьабизеги, кваранисан квегӀиса ругезе салам кьезе. Гьанже, салам гӀалайкум ва рахӀматуллагь абун мехалъ, ва салам кьолеб мехалъ жаниб букӀунаха какдаса къватӀив вахъине ниятги. Гьелда цадахъго букӀуна гьал салам гьанихъ рахъалда ругел бусурбабазе, муъминзабазе кьезе, абурабги кьезе. Имамас ният гьабила, цебесеб салам кьолаго жиндасан магърибалде щвезегӀан, кваранаб рахъалдехун ругел ва дамин-тӀун нахъехун ругел малаикзабазе ва гӀадамазулги жиндазулги бусурбабазе. Бусурбабазе, кинавгониги малаикзаб батаниги, гӀадамазулгониги жиндазулги бусурбабазе салам кьезе къасд гьабила имамас. КӀиабилеб салам кьолаго ният гьабила машрикъалде щвезегӀан жиндасан квегӀаб рахъалдехун ругел малаикзабазе ва гӀадамазулги жиндазулги бусурбабазе салам кьезе. Гьедин гьабила имамас. Имамасда кваранаб рахъалдехун ругел маъмумзабаз ният гьабила, цебесеб салам кьолаго жододасан кваранаб рахъалдехун ругел малаикзабазде ва гӀадамазулги жиндазулги бусурбабазе салам кьезе, кӀиабилеб салам кьолаго ният гьабила имамасул салам тӀусинабизе ва квегӀаб рахъалдехун ругел гьелго киназего салам кьезеги. Гьанихъ рахъал, дир гьанихъ рахъал чагӀаца, ассаламу гӀалайкум, жодоца, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь абураб мехалъ. Доб рахъал ругел малаикзабазеги, худараб муъминзабазеги кьезе ният гьабила. Гьаб рахъалде дир гьанихъ вугьулъго, гьанихъ вуссаб мехалъ кколев вуго дир имамасде хусун гурищ гьаб рахъал чи. КӀиабилеб рахъал салам кьураб мехалъ аб ният гьабила, муъминзабазе салам кьезеги, имамас кьураб салам буссинабизеги аб ният гьабизе гьабила гъос. Гьеб буго суннатаб жо. Имамасдасан, цинги, имамасдасан квегӀаб рахъалдехун ругез ва гьезда дандчӀун нахъехун ругезги къасд гьабила, цебесеб салам кьолаго имамасул салам буссинабизе ва кваранаб рахъалдехун ругел малаикзабазе ва гӀадамазулги жиназулги бусурбабазе салам кьезе. ЖамагӀаталъул мухъилъ чӀаразе салам кьолаго суннатаб буго цоцазе салам кьеялда ва салам буссинабиялдаги къасд гьабизе. Мухъ бугелъул цинги ха, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь абураб мехалъ, гьаб рахъалда ругел ичӀха азиги, цадахъ мухъилъ ругел чагӀазеги ккела ха дие гъоб салам. Гьеб мехалъ, гьаб рахъалда бугеб мехалъги, цинги алцуяца кьураб салам буссинабилъун ккела дир гъоб цинги, гьадинаб гъози аскӀов чагӀазеги салам кьезе, цинги, кӀияб рахъалда чагӀазеги салам буссинабизе гуро, салам кьезе къасд букӀин ккела. Кьезеги буссинабизеги ха, гъос кьуралъе буссинабизеги ха, гъосие жинца кьезеги. Жиго цохӀо как балесги, гьединго кваранисан ва квегӀисан ругел магъриб-машрикъалде щвезегӀан малаикзабазе ва гӀадамазулги жиназулги бусурбабазе салам кьезе къасд гьабила. Салам кьеялъул рагӀаби гӀемер халат гьабун цӀезабичӀого, хех гьабун абизеги, гӀемер халат гьабун цӀазабичӀого, хех гьабун абизеги суннатаб буго. 13-абилеб рукну — тартиб цӀуни. Какил 13-абилеб рукну, гьал церехун рицарал арканазда гьоркьоб гьел рицараб куцалъ тартиб цӀуни буго. Арканазда гьоркьоб бокьун лъалаго тартиб хвезабуни, масала, алхӀамалда хадуб рукугӀги тун сужда гьабуни, рукугӀги гьоркьоб тун сужда гьабуни, яги алхӀамалдаса рукугӀ цебе бахъани, яги суждалдасан салам кье цебе бахъани, как батӀуллъула, ай как хола. Нагагь лъачӀого яги сагьвилъун какил арканазул тартиб хвезабунани, как холаро. Амма цо рукнуги гьоркьоб биччан цевехун арав чиясда гьев ракӀалде щвараб мехалъ, гьев маъмумлъун, ай имамасда хадув как балевлъун ватичӀони, ракӀалде щварабго гьоркьоб заман биччачӀого, гьесда жинцаго гьоркьоб тараб рукнулде нахъвуссине тӀалъула. Масала, алхӀам цӀалулев чи, жинцаго как балев чи вуго гъов, ялъуни имам вуго гъов, Гъосда лъана суждаялда вугин, ашунасда вагь инца рукугӀ гьабичӀо гурищ? РукугӀги бугелъул тун унатана гьав суждаялда гурищха? Жинц имам ялъунани жинцаго как балев чи. ГьебсагӀат алъула хехлъемун тӀаде вахъун вукӀалъул алхӀамалде вачӀин, дова вахъун чӀело инеха рукугӀ гьабизе букӀине. Гьанже имамасда хадуб бугев чиясул хӀукму бицина нилъее хадуб. Какилъ цо рукнуги кӀочон, гьебги гьоркьоб тун арав чиясда хадусеб ракагӀаталъул гьеб рукнуялде щвеялде, гьеб тараблъи ракӀалде щванани, яги гьелъулъ щаклъани, имамлъун яги жинцаго как балевлъун ватани, нахъе вуссун гьеб рукнуги гьабун, хадубхун как бала. Гьес бицараб къагӀидалаха. Имамлъун, ялъуни жинцаго как балев чи вугони, рукугӀ, суждалда щван мехалъ ракӀалде щвана. РукугӀ гьабичӀелъи, хехлъавун тӀадги вуссун, рукугӀги гьабун, дальше кӀиабизеги ине гъухъа. Ва гьенир гьоркьор гьес гьарурал жалги гӀадада хварал рукӀуна. Дов гьабураб ва суждалде инги жоги гъома лъуларо. Гьелъие гӀоло, сагьвилъи суждаги гьабила саламалда цебе, гъос лишний движение гьабуралъул, гӀадада хвараб жо гьабуралъул, ва гьагъадинаб жо ккараб мехалъ сагьвилъи суждаги гьабизе суннатаб буго гъосие салам кьелалда цебе. Гьев маъмум ватанани, гьесие нахъе вуссине маъмум гьанже тез бицанаха имамасулги, цинги, жинцаго как балев чиясги, гъоб жо ракӀалде щварабго хилъан тӀавуссине гурищха? Гьанже маъмумас щиб гьабилеб? Имамасда хадув вугев чиясда, суждалда щвараб мехалъ лъана, имамас гурев жинца. Жинца рукугӀ тун букӀин гурищха цинги? Гьес щиб гьабилеб? Гьев маъмум ватанани, гьесие нахъе вуссине бегьуларо. Цинги, имамас салам кьедал, гьесда эхедеги вахъун, тӀаде ракагӀат цӀикӀкӀинабизе тӀалъула. Гъос гьабизе ккола, имамасда хадуги вукӀун, гъос салам кьун мехалъ цо ракагӀат тӀаде базе ккола ас, щай-щайгунани асул доб рукугӀ, гьоркьоб тараб рукугӀалъул бакӀалда чӀола хадусеб ракагӀаталъул рукугӀ. БичӀчӀан гури. Гьеб мехалъ, гьоркьоб бараб жоги батӀуллъул асул, гъобги гьоркьоб уна, гьоркьоб букӀарабщин жогиха. Доб хадусеб ракагӀаталъул рукугӀ добе араб мехалъ, цинги гъоб ракагӀат камулечӀищха асул. Хадусеб ракагӀат бачӀунего, ахирисеб ракагӀат букӀун батани, имамас салам кьун тӀад вахъун, асул гъобги гъоб, нахъоги гъове, жоличӀищха цинги, гьалелашха гъов, тӀадеги вахъун, цоги ракагӀат тӀаде балаха гъос, щайгунани, асул цебесеб ракагӀат хваралъуха. Гьеб буго нилъеца бицунеб жо, имамас, гъочиясдаха, имамасда, яги маъмумасда, гъоб гьоркьоб тараблъун буго жо, тӀасияб ракагӀаталде, гъобго бакӀалде щвелалде, ракӀалде щванани гурищха? Щибха ккараб? Имамасдаги жинцаго как балев чиясда ракӀалде щванани, кӀиабизе дове тӀаде добго гьоркьоб тараб жоялде кӀиабизе тӀасияб ракагӀаталъул добго бакӀалде щвелалде ракӀалде щванани, хехлъабун тӀадвуссине дове гурищха цинха? Маъмум вугони, маъмум имамасдаса гьалъизанги чӀун, имамасда хадуб какги бамахъинабун, цинги, тӀаде ракагӀат бала. Гьеб буго бищун хираб къагӀида. Гьедин гурин анани имамас ватӀалъизе къасд гьавун, ватӀалъи тӀаде вахъа вокьана гурищ, гьеб как жамагӀаталъул кири холаха гьесул гьеб мехалъ тӀубан. Гьанже бисихъ мун лъеда, гьесда гьеб ракӀалде щвей, яги гьелъул щаклъи хадуса ракагӀаталъул гьединабго рукнуялде щведал, яги гьелдаса хадуб кканани, Гьанже тӀасияб ракагӀаталъул рукугӀалде щвараб мехалъ ракӀалде щван асда, ва гъоркьияб ракагӀаталъул рукугӀ гьабичӀого гурищ инсан, абун гурищ цинхъа. Гьелъин рукугӀги гьабун, цинги игӀтидалалде ворхараб мехалъ ракӀалде щвана ва араб ракагӀаталда рукугӀ гьабун бучӀого гурищ инсан. Гьедин кканани щиб букӀунеб? Гьеб рукну гьесул, гьаб кӀиаб ракагӀатал гьабур гьаб рукугӀха, гьеб рукну гьесул цебесеб ракагӀаталдасан рикӀкӀуна. Гьес бараб ракагӀатги хвараб букӀуна ва гьесда тӀаде цоги ракагӀат базе тӀалъула ва сагьвилъалъул кӀиго сужда гьабизеги суннатлъула. Салам гуреб, цогидаб къавлияб рукну. Гьанже, саламги къавлияб рукну абулеб кколаха, абулеб, гурищ, цинги теца къавлияб рукну мухъун, Аллагьу акбар, как букӀин, Аллагьу акбар абиги, цинги, алхӀам цӀалиги, кӀевла тахӀияту цӀалиги, гьеб мехалъ салам кьей гурищ, цинги хеза къавлияб, кӀалзул рукнуха, кӀалалъ абулеб рукну. Гьанже салам хутӀунха хадусеб къавлияб рукну, фигӀлияб рукну абулаха гьабулеб къула ворхиялдаха, цинги гӀодочӀей къула ворхиялда абула фигӀлияб рукну. Салам гуреб, цогидаб къавлияб рукну, фигӀлияб яги къавлияб рукнуялдаса цебе бахъалалъун как холаро, бокьун бахъаниги, масала, бокьун бахъаниги. Кин гьеб? Масала, ат-тахӀияту суждаялдасан цебе бахъани. Яги жинда Аллагьас салат-салам лъеяв хирияв аварагасде салат битӀи аттахӀияталдасан цебе бахъани, гьелдалъун как батӀуллъуларо. Нилъеца кӀиябго суждаги гьабун, цӀалулаха аттахӀияту гурищха? Сужда гьабилалде цӀалун аттахӀияту. Гьелеха, аттахӀияту буго къавлияб рукну, сужда буго фигӀлияб рукну. ФигӀлияб рукнуялдасан цебе бахъана къавлияб рукну гурищха цинги-ха? Тартиб хвезабунаха. Цинги аттахӀияту жин цӀализе заман щвелалде, цӀалулеб бакӀ тӀаде бачӀиналде цӀалана. Цо. КӀиабилеб. АттахӀияту цӀалиги рукну буго, аттахӀиятул ахиралда салат битӀиги, аварагасде салат битӀиги отдельный рукну буго. Амма гъолъул тартиб кинаб буго? Цебе аттахӀияту, хадуб салат гурищха? АттахӀиятуги кӀалзул рукну буго, салатги кӀалзул рукну буго. Гьанже салат цебе битӀана аттахӀиятуласан. Гьелеха кӀалзул къавлияб рукнуялдасан цоги къавлияб рукну цебе бахъана, гурищ, цин тартиб хвезабуна. Гьединал жо гьабиялдалъун как холаро. Салам хутӀунха, салам хутӀун. Масала, гьелдалъун как батӀуллъуларо. Амма гьеб цебе бахъараб рикӀкӀунаро ва цӀидасан жиндирго ирга щвараб мехалъ, цинги цӀализе тӀалъула. Гъоб цебе жиндир заман щвеле цӀаларо гъоб, малъулищха, малъулароха, жиндирго гӀужда щвараб, гъолъул цӀалулеб бакӀ щвараб мехалъ, кӀиабизе, цинги гъуба бакӀалдаги цӀализе ккола гъоб. Какалъул ахиралда салам кьелалде яги салам кьун хадуб заман бахъилалде лъанани, масала, ахирисеб ракагӀаталъул сужда тараблъи, яги гьелъулъ щаклъани, нахъвуссун гьеб суждаги гьабила, хадуб аттахӀиятги цӀалила, ахирисеб гурелъул ахир цӀалила. Ахирисеб гурелъул сужда тараблъи лъанани, яги гьелъулъ щаклъани, тӀаде цо ракагӀатги цӀикӀкӀинабила, гьеб кӀиябго суждалъул, гьеб кӀиябго бицараб ситуациялдаха сагьвилъиялъул суждаги гьабила. Салам кьун дуса гурищ цинха. Салам кьун бахъараб ракӀалъун вахӀ, дица сужда гьабичӀо гурищ, гьаб аттахӀияталда цебе сужда гьабичӀо гурищ нилъ ав. РакӀалъуна. Салам кьелалда, кьун хадуб ракӀалъуна гурищ цинха. ГӀемер заман иналда ракӀалъуна. Хехлъи гьабун суждаги гьабила, нахъеги аттахӀиятуги цӀалила, гьеб мехалъ кӀиабизе саламги кьела, сужда гьабила, аттахӀиятуги цӀалила, сагьвилъиялъул суждаги гьабила, гьеб мехалъ нахъеги саламги кьела. Гьанже аттахӀияту салам кьун хадуб, ракӀалде щун асда лъабабилеб ракагӀаталда, хаса ункъабилеб ракагӀаталда салам кьун асда, ва гьаниса лъабабилеб ракагӀаталда гьабичӀо гурищ сужда, амма ккана щун асда ракӀалде. Гьанже ас цоги ракагӀат тӀаде баз ккола. Щай? Лъабабилеб ракагӀаталда гьабичӀеб асул суждаялъул бакӀалда чӀола щиб жо? Ункъабилеб ракагӀаталда гьабураб сужда уна гъубе. Значит, асул цинги ракагӀат камулеб буха. Гьеб мехалъ ас цоги ракагӀатги тӀаде бан, сагьвилъиялъул суждаги гьабун, кьела салам. Как аттахӀияту цӀалун. Какалъул церехун рикӀкӀарал суннатал: важагьту цӀали, агӀузу бахъи, алхӀамдалда хадуб сурат цӀали, аттахӀияталда хадуб дугӀа цӀали гӀадал, гьезие тартибги, щибаб жиб-жиб бихьизараб бакӀалда цӀалиги, гьеб буго суннатаб жо. Гьезие тартибги, щибаб жиб бихьизабураб бакӀалда цӀалиги, гьеб жибго суннатаб жо рикӀкӀеялъе шартӀ буго. Как бегьиялъе гьезул тартиб шартӀлъун гьечӀо ва рукнулъунги гьечӀо. Ал суннатал жал жида-жидер бихьизараб бакӀалда цӀали буго шартӀ, гъол суннаталъун ккезе ккананиха. Аварагасда бачӀараб къайдалъ ккезе кканани. Цинги жив как бегьизе кканани, абун гъол гьагъал тартиб цӀуничӀогул абун, гьазал цӀаличӀогул абун как холеб жо гуро гьалха. Какил къавлиялги фигӀлиялги арканазул баян. Лъе абиц бачӀана гьаниб къавлиялила фигӀлиялил абун. Мусабицан аразаста. ГьабсагӀат лъе цӀалаб гьумералда. Гьабалда цӀалани алъу баян кьезехъин буго. Нилъер каламалда жаниб къавлиял ва фигӀлиял арканазул бецин гӀемер бачӀунелъул, нилъеца баян гьабила, какил арканазасан кинал арканал ругел къавлиял ва кинал ругел фигӀлиял. Къавлиял арканал абураб жоялъул магӀна ккола кӀалалъ абулел ва цӀалулел арканал абураб жо. ФигӀлиял абураб жо ккола лугбуца гьарулел абуралъун жо. Какил 13 нилъеца рехсараб арканалда жаниб щуго рукну буго къавлияб. Щиб? ТӀоцебесеб как бухьиялъул Аллагьу акбар аби, кӀиабилеб алхӀам цӀали, лъабабилеб ахирисеб аттахӀият цӀали, ункъабилеб гьелда хадуб жинда салат-салам лъеяв аварагасда салат битӀи, щуабилеб салам кье. ХутӀараб микьабго рукну буго фигӀлияб, ай черх лугбуца гьабулеха, ният гьаби, ракӀалъ гьабулеб жо буго эб, вахъун чӀей кӀиабилеб черхалъ гьабулеб жо буго, рукугӀ гьаби, игӀтидалалда чӀей тӀадегӀун, кӀиябго сужда гьаби, кӀиябго суждалда гьоркьов чӀей, анкьабилеб ахирисеб аттахӀияту цӀалулаго ва салат-салам битӀулаго, гӀодов чӀей, микьабилеб арканазда гьоркьоб тартиб цӀуни. Ният тартиб цӀуниги пишаялъ жо. Ният гьаби, фигӀлияб кин букӀинеб абуни, гьеб ният гьаби, кӀалалъ жо гурищ абуни, гьелъие жаваб буго ас абулеб. Гьеб ракӀалъ гьабизе тӀадаб букӀиналъ буго. Гьелда цадахъ кӀалалъ рагӀаби аби, гьеб ракӀалъе кумекалъе букӀинеб бихьизабураб жо буго. Ниятги фигӀлияблъун рикӀкӀунеб буго, цинги лагалъ гьабулелъулха, рекӀелъ букӀун жо бугелъулха гьеб кӀалалъ цӀализе кколаро ниятха. Гьеб буго гьелъул цинги арканазул, ну, цинги бицен лъугьана ханлъир. Какалда хурхарал суннатал жалазул баян. Как базе вахъун чӀарав чиясе суннатаб буго, лъиде цеве лагълъиялъе живго вахъун чӀун вугевлъи ракӀалде бачӀинабун, рекӀелъан батӀи-батӀиял дунявиял пикраби нахъе инарун, ракӀ чӀобого гьабун, Аллагьасда хӀинкъиялда ва хушугӀ, хӀудуралда ва гьединго черхалдасан кӀвахӀ инабун тихи кӀечалда какил жанив лъугьине. Гьеб хушугӀалъул ва хӀудуралъул хӀал как лъугӀизегӀан бажарараб куцалъ цӀунизеги сунналъула. Гьанкидав рекӀелъ Аллагь ккун вукӀинеха. ХушугӀ абураб рагӀиялъул магӀна ккола, какилъ цониги лагаялдасан къваригӀел гьечӀеб жоялдехун багъаризечӀого сужда гьабулеб бакӀалда бераги ралагьун, ракӀги Аллагьасда хӀинкъун, Аллагьасда цеве гӀодов гӀанлъун тӀубараб мутӀигӀлъи загьирлъилеб хӀалалда вукӀин. Хирияв Къуръаналъе тафсир гьабулел гӀалимзабаз абулеб буго, гьаб хадур рехсараб аяталъе тафсир гьабулаго, жинца Аллагьасул салат-салам лъеяв хирияв аварагасул асхӀабзабаз бицараб жоялдасан босун абулеб гьадинан: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. МагӀна буго, хӀакълъунго жидеца иман лъурал гӀадамал кверщел батараллъун ккана, ай талихӀ бугеллъун гӀадамал ккана гьел. Гьединал гьелги щал гьел, жидеего какилъ хушугӀалда рукӀунел абун Аллагьас. ТалихӀ бугел гӀадамал руго муъминзаби, кинал чагӀи гьел, жидер какилъ жал хушугӀалда рукӀунел. Гьез абулеб буго, гьаб аят бачӀинегӀан жинда Аллагьас салат-салам лъеяв хирияв авараг как балаго, гьоркьо-гьоркьов зодивехун валагьулаанилан ва гьесул асхӀабзабазги зодире дуре гьанире ралагьун ва къваригӀел гьечӀого квер хӀетӀе багъаризабун рукӀунаанилан. Ай, как балаго жанибха, хушугӀалъул бицин Аллагьасда хӀинкъун чӀеялъул, Аллагьасда цевежаралъул бицун гьаб аят бачӀинегӀан, какичӀ рахъун чӀун, нахъ бокьарал квералги цинги дуре ан ралагьизеги гьедин рукӀунаанила абунха. Ва гьаб аят рещтӀаралдасан жинда Аллагьас салат-салам лъеяв хирияв аварагги ва гьесда хадур асхӀабзабиги бутӀрулги къулизарун, сужда гьабулеб бакӀалдехунги ралагьун, гӀодор риччан, гьайбаталда чӀанила ва как балеб мехалъ, чӀанила как балеб мехалъ. Цо-цо бакӀалда хушугӀ абураб рагӀи, ракӀ какалда хурхизабун, гьеб как гуреб жоялъун машгъуллъизе течӀого вукӀин абураб магӀнаялдаги хӀалтӀизабун букӀуна. Ай, цо-цо бакӀалда хушугӀин абуралъун буго, дуца гьабулеб жоялда тӀад ургъулев мун. АлхӀам цӀалулеб мехалъ, магӀна лъазабун, магӀна пикраби, Аллагьас ракӀ бухьинаби, цинги рукугӀ-сужда гьабулеб мехалъ, гъолъул пикралда вукӀин, гьеб магӀнаги гьабулеб буха. ХӀузур щиб жоха кколеб? ХӀузур абулеб жоги ккола, какилъ цӀалулел аятал, азкарал ва дугӀаби цӀалулаго тӀубараб гьеб цӀалулеб жоялъул ва жинца Аллагьасе гьабулеб вахъун чӀей, накабазе гӀодов вукӀин, рукугӀ, суждаялъул пикруялда ва гьеб кинабго жоялъул магӀнаялъул хал гьабун, бажарун ракӀ гъапуллъизе ва как гуреб жоги цоги жоялдехун машгъуллъизе биччачӀого вукӀин. Гьесда гьеб тӀехьалда хъвалел киналго аятал, азкаразул ва дугӀабазул кигӀан тӀехь халалъулеб бугони, магӀна хъваялъе гӀиллаги буго, цӀалулеб жоялъул магӀна лъаларев чияс гьеб гьабилеб, щиб гьабилеб абураб суал дагьлъизе. ХӀузур букӀин ккани, дуца цӀалулеб жоялъул магӀнаялъул хал гьабилеб абулеб бугелъулха, магӀна кин гьабилеб, магӀна кин хал гьабилеб лъаларев чиясин абураб мехалъ, гьелъие лъазе букӀине, нилъеда бихьулебха, тӀехьалъул чияс, авторас, щибаб дугӀаялда, щибаб салаталда, щибаб аяталда хадуб гъолъул магӀна хъвалеб буго, нилъеда магӀнаги бичӀчӀизе букӀинеха. Имам Гъазалияс ИхӀя абулеб тӀехьалда кигӀанги халат гьабун бицун буго, какилъ хушугӀ цӀуниялъул кӀваралъул кӀодолъи баян гьабун. Ва гьениб гьес абулеб буго, шайтӀаналъ как балев чиясул хушугӀги хӀузурги хвезабизе захӀмалъидал, гьев лъикӀал гӀамалазулги ахираталъулги ургъизе тӀамунги гьесул пикру какалдасан буссинабизе гӀамал гьабулилан. Ахираталъул пикрабиги гурелъул гъоб гьабиз ккола, именно какил пикру, БетӀергьанасул пикру. Гъоб цогидаб дунявияб жоялда вуссине кӀвечӀеб мехалъ, ухравияб ахираталъул жоялда ракӀалде ккезабунги, гъоб тӀаса таразе чӀотуларилаха. Гьединлъун гьев кӀудияв жинда Аллагь разилъаяв гӀалимас бичӀчӀизабулеб буго, как балев чи бажарараб куцалъ жинца какилъ гьабулеб ва цӀалулеб жоялъул пикруялда вукӀине кколелъ. Жеги ахираталъул ва алжан-жужахӀалъулгицин пикру гьабиялдалъун жинца живго вижарав Аллагьасе балеб какалдасан машгъуллъизе бегьунгутӀи. Ахират, алжан-жужахӀ, сират-мизан, гьелъул пикру гьабулебги бакӀ батӀияб буго, заманги батӀияб буго, какилъ вукӀине ккола какил пикруялда. Гъоб шайтӀаналъ гъоб пикрабицин рачӀиналъул, гьелъухъа нилъеда кижи гьамгихъа нилъ какалъ машгъул гьаризе. Как балев чи цӀалулеб жоялъул кидаго пикруялда вукӀине рекъараб буго, хасго алхӀамалда жанир ругел: «Ийяка нагӀбуду ва ийяка настагӀин» абурал рагӀаби абулеб мехалъ. Дица дуе буго лагълъи гьабулеб ва дудасун буго дица кумек тӀалаб гьабулебги абурал рагӀаби какилъ абулаго, как балев чиясул ракӀ бухьун бугони, щиб бугониги Аллагь гуреб батӀияб жоялда, сундехъа гьелъ баччудаб бугеб бичӀчӀизе захӀматаб жо гьечӀо. Ийяка дуе бугилан абун абулеб мехалъ, рекӀелъ гъурущ бугунани, гьелъие ккела гъурущ лагълъи гьабулеб жоха. Имам Гъазалияс гьебго тӀехьалда абулеб буго, цоги пикру гьабурав чиясе, цоги пикру гьабурав чиясе цӀакъ пайдаяб жо. Масала, хъахӀлъи биччайгун, вахъизеги вахъун, рогьалил как байбихьулев чияс, «Важжагьту важгьия лиллади фатара ссамавати вал арда» абулаго, жиндирго гьеб къоялъ гьаризе ругел дунявиял ишазул ургъулев гьев вугони, гьев ккола гугила хъахӀлъи биччалаго тӀоцебесеб какилъ вахъунги чӀун Аллагьасе гьересиги бицун къо байбихьулев чилъун. «Важжагьту важгьия», дица дир гьумер буссинабун буго, «лиллади», гьединав Аллагьасе, «фатара ссамавати вал арда», инса зобал ракьа рижаравилан абулеб буго гъос, гурищ рагӀабаца. Амма какилъ жанив вуго гъов радал вахъун, цинги, жакъа гьабизе бугеб хӀалтӀул пикрал гурсинха. Гьаб эбеха хӀалтӀул пикрабазеги вукӀун, жив Аллагьасе вуссун вугилан абурал рагӀаби гьереси кколечӀищха? Гьеб абулеб имам Гъазалияс, гьеб бачӀинехъего гьерсидалъун байбихьараб жо кколечӀищила, гьеб Аллагь цӀодор рукӀайла, гьаб, цинги ракӀ Аллагьасда бухьинабун вукӀине, цинги гьумер, «важгьия лиллади» абураб магӀна гьумер буссинабураб жоги, ракӀ буссинабураб магӀна бугелъул, цинги гьумер нилъер къиблаялъул рахъалда гьечӀолъул Аллагьасул чӀей. ГӀалимзабаз абула, хушугӀ какалъул рухӀ бугилан. Гьединлъидал бокьарав чиясда бичӀчӀизе ккола ва байбихьалдаса салам кьезегӀан дуниялалъулги боцӀи рикӀкӀулаго ва жиндирго ццин бугел гӀадамазулгун дагӀбадилаго цониги бакӀалда Аллагь ракӀалдаго щвечӀого бараб как жинда жаниб рухӀ гьечӀеб, хун гӀодобе рехараб къаркъала гӀадаб жо букӀин ва гьелъул жиндие Аллагьасда аскӀоб щибниги пайда гьечӀеб жо букӀинги. Фарз тӀубараб дуниялалъул тамихӀалде как баларо чин абун, росдал къадияс тамихӀалде цӀаларо гъов, балеб бугелъул гъос, амма ахираталда цебе гъолъул щиб жиха борчӀилеб. Какилъ хушугӀ гьеб как бегьиялъе шартӀ бугин абулаги руго гӀалимзаби. Гьездасан вуго имам Гъазалиги. Гьес гьелъие хӀужалъун бачунеб аятги буго: «Ва акъимиссалата ли зикри», абураб, агӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим. Дуца как бай ва гьеб бахъун чӀезабе дун ракӀалде щвеялъе гӀоло. Ай, как дуца бай, дун рехсеялъе гӀоло, дун ракӀалде щвеялъе гӀоло абураб Аллагьасул аяталъасан босун имам Гъазалияс абулеб буго, как байбихьалдасан салам кьезегӀан, какалдасан батӀияб жоялде машгъуллъун вукӀарав ва цониги бакӀалда Аллагь ракӀалдего щвечӀев чиясда кин дила абулеб, Аллагь ракӀалде щвеялъе гӀоло как бахъун чӀезе гьабунин асиланха. Какилъ хушугӀ-хузугӀалда хурхарал гӀемерал хӀадисалги руго, жинда Аллагьас салат-салам лъеяв хирияв аварагасул гьелдасан цо чанго бицун тела. Хирияв аварагас абун буго: «Кам мин къаимин хӀаззугьу мин салатигьи ат-тагӀабу ван-насабу». МагӀна, чан вуго какилъ вахъун чӀолев чи, гьеб какалдасан жиндие щолеб бутӀаги букӀунарев свак гурони. Цоги абун буго жинда Аллагьас салат-салам лъеяв хирияв аварагас: «Лайса лил гӀабди мин салатигьи илла ма гӀакъала мингьа». Лагъасе жиндиего какалдасан щолеб жо букӀунаро, гьелъул гьев пикруялда вукӀараб гӀан жо гуронани. Инсан гьабулеб буго жолъул пикруялда гъов кигӀан заманалъ ватаниги гьагъаб жо буго, гъосие какие данде жаза, ажру щолеб, Аллагьас къабул гьавулелъун буго жо. Цинги ва бухьаралдасан тӀаде шайтӀанги тӀаделъанани, гъоб тӀаделъараб мехалъ гъолъие кумекалъе нилъго гьечӀони, нилъецаги пикраби цере риччан танани, гьеб мехалъ нилъее гъолъул нахъе жо хутӀулеб гьечӀоха нилъер. Ла хӀавла ва ла къуввата илла биллагь, нилъер гӀемерисеб хӀалги гьеб бугоха. Гьединго цоги абун буго жинда салат-салам лъеяв аварагас, хирияв аварагас: «Ман лам тангьагьу салатугьу гӀанил фахӀшаи вал мункари, лам яздад миналлагьи илла бугӀда». Щив чи вугониги жинца балеб какалъ жив къабихӀабги мункарабги жоялдасан нахъе чӀваларев, как банщинахъе гьев цӀикӀкӀунаро Аллагьасдасан рикӀкӀалъиялъул рахъалъан гурони. Инна салат, Къуръаналда аят буго, агӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим. الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. Какалъ нагьи гьавула, чи гьукъула квешаб, цинги къабихӀаб пиша гьабиялсан, ай мунагьал гьариялсан чи гьукъулин абун Аллагьас Къуръаналда. Гьанже гьаб хӀадисал аварагас абулаго, гьеб какалъ, балеб какалъ чи гьеб мунагьазасан гьукъулеб гьечӀунани, гьесул какалъ эв Аллагьас рикӀкӀад гьавунгун, рикӀкӀалъи цӀикӀкӀин гьабунгунани гьесие пайда гьечӀила. Ай, значит, гьесул какалда жаниб рухӀ гьечӀоха. Гъос балеб как буго форма, жаниб рухӀ гьечӀеб, щай гъосул хушугӀ гьечӀолъиялъ. Как бухьулаго сужда гьабулеб бакӀалдехун валагьизе ва хадубхун как бан лъугӀизегӀан, дагьабго бетӀерги къулизабун, цо-цо гъорлъа рахъарал бакӀал хутӀизегӀан, гьедин даимлъизеги суннатаб буго, бецӀаб бакӀалда бугониги ва живго беццав вугониги. Гьелдасан гъорлъа рахъарал руго гьал хадубхун рехсарал бакӀал, гӀодов сунаревха. АттахӀияталъул шагьадат битӀулаго килищ борхараб мехалъ, гьелде валагьизе суннатлъула. Салам кьезегӀан яги эхеде ворхизегӀан, гьеб килищ къоялда жаниб букӀун яги бецӀаб бакӀалда букӀун бихьулеб гьечӀонигицин. ГӀодоб тӀамураб жоялда гӀаммаб куцалъ яги сужда гьабулеб бакӀалда мухъалниги накъищалниги хушугӀ хвезабулеб жо бугони, гьез какалдасан ракӀ машгъулги гьабулеб бугони, гьеб мехалъ гьенив валагьичӀого берал къанщизего лъикӀаб буго. Как балаго берал къанщизе цо-цо гӀалимзабаз карагьаталъун рикӀкӀун буго. Берал рагьидал хушугӀалъе зарал гьабулеб жо бугеб мехалъ, берал къанго лъикӀаб букӀинги абула гьез, гьел къаялалъун хушугӀ цӀикӀкӀунеб бугони, берал рагьанани, батӀи жо бихьун, берал рагьун рукӀин бихьизабураб буго, къазе карагьатаб буго. Ва амма берал рагьун ругеб мехалъ дихьулел, гьадин гӀодор рахъарал жалаца бихьулеб жоялъ машгъул гьавулунани къанго тезе лъикӀил абулеб буго гьезха. РукугӀалъе къулидал ва сужда гьабун, сужда гьабулаго берал рагьизе суннат бугиланги абула, суждаялдаги берал рагьун тезе суннат бугилан абулаха. Жаназа цебеги лъун, гьелда как балев чиясе гьеб жаназаялде валагьизе хирияб бугин абулелги руго. Амма ТухӀфат абулеб тӀехьалда Ибну ХӀажарас гьевги жаназаялда валагьичӀого, гьевги чигиха жаназаялда валагьичӀого, гьединго гьеб как сужда гьабулеб бакӀ букӀарабани, суждаялъ бетӀер лъолеб бакӀалде валагьизе хирияб букӀин чӀезабулеб буго. КагӀба бихьулеб бакӀалда как балев чиясе как балаго гьелда валагьизе хирияб бугин абулелги руго, амма цӀикӀкӀарасел гӀалимзабаз гьенибги сужда гьабулебго бакӀалде валагьизе хирияб бугин чӀезабулеб буго. Какилъ бугониги, какдасан къватӀиб бугониги, Къуръаналъул аятал цӀалулаго, рахӀматалъул аят цӀалидал, Аллагь, ай, бичӀчӀулев чияс ханжи, Аллагь рахӀмат бугин абун цӀалулеб мехалъ, Аллагьасдаса рахӀмат гьаризе ва гӀазабалъул аят бачӀиндал гӀазабалдасан цӀуниян гьаризе, ва жаваб кьезе кколеб бакӀалда жаваб кьезеги суннатаб буго. Жинцаго цӀалулеб бугониги яги цогидаз цӀалулеб бугони рагӀананиги. Жаваб кьезе кколеб щиб бугони, Аллагьас Къуръаналда аят руго, суал гӀадин кьурабха. «Алайсаллагьу биахӀкамил хӀакимин» абун абулеб масалалъе. Гьелъ магӀна щиб? Масала, «Алайсаллагьу биахӀкамил хӀакимин» абидал, «Бала ва ана гӀала залика минаш шагьидин» абила. Гьелъ магӀна щиб? «Алайсаллагьу», Аллагь гьечӀищха, «биахӀкамил хӀакимин», хӀукму къотӀулезул, бищунго мухӀканго хӀукму къотӀулевин абун, Аллагьас гьедин абулев, гьечӀищха Аллагьин абун? Вуго, дунги элъие нугӀ вугоин абурал рагӀаби руго, «Бала ва ана гӀала залика минаш шагьидин» абун абила. Гъоти жаваб буго гьанже абха. Гъотиги, «Фаман яътикум бимаин магӀин» абилал, «Аллагьу раббул гӀаламин» абун абила. Гьанже, «Къул араайтум ин асбахӀа маукум гъавра, фаман яътикум бимаин магӀин» абун, динго суал кьолеб буго Табаракалъул ахиралда. Къул абидила, «Къул араайтум», нуж ургъидилаха, «ин асбахӀа маукум гъавра», нужер бугищина лъин, ракьалда бугищина лъин къун ана ракьулъе, «фаман яътикум бимаин магӀин», нужер бацӀцӀадаб гьекъезе бегьулеб лъинги босун щив дила нужехъе вачӀунев? Суал кьел дуцел абун, щив вачӀунев суалалъун лъугӀулеб буго Табаракаха. Гьеб мехалъ жаваб кьезе ккола: «Аллагьу раббул гӀаламин», Аллагь вачӀине вуго халкъалъул бетӀерлъи жугил абун, Аллагьил абураб жаваб буго нилъеца кьезе суннатаб гьелъиги гьединаб бакӀалда. Какалда хадур, гьединлъидал Табарака цӀалун бахъараб мехалъ, «Аллагьу раббуна ва раббул гӀаламин» абуниги, «Аллагьу раббул гӀаламин» абуниги абизе суннатаб буго. Лъабго нухалъ абуни, дагьги рекъараб букӀина. Лъан. Гьанже нилъ азкаразе щвана, какда хадур азкаразе щвана. Цинги эб тӀакӀ кӀвар бугеб бакӀи буго, дица жакъалда чӀезе телаха. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.